Antiano na Hulanda, nos tin ku sostené otro. Se komunidat ei ta asina grandi, ku manera bo ta bisa, nos no mester di hulandes pa sostené nos, nos mes ta sostené nos mes. Si, loke bo ta ta e ahorita ku e hendenan na Hulanda, e hulandesnan ku ta amante di Antillas, nan tambe ta do mee. Nan tambe ta bira bo champions nan. Nos ta mi, mi no tin manera pa mi check, pero nos ta ripará ku tin hopi di nos volgersnan riba Kunuku Spices i Antiano ta poi Hulanda, hopi hende hulandes. Ora nos bai eventnan, hende bin serka nos, nos sakando mes hopi potret ku hende antiano ku hende hulandes. Anto, bo ta, bo ta, nos ta tin un un yonkuman ku bin serka nos aña pasá na festival, e yama Davy. Yonkuman hulandes, pero e ta bai Kòrsou tur aña, e stima Kòrsou, e tin un tatu di bandera di Kòrsou. Anto, el a siña su tata ku tambe ta hulandes, anto kaskòp, dus hulandes puru puru. El a siña e kon pa traha pastechi, awor nan ta traha pastechi tur luna huntu. Dus, no, nos a, nos a parti e kultura asina bon ku nan bida ta mas mihó awor pasobra nan tin un tiki mas Kòrsou den nan bida. Dus asina te, anto, ami ta, ami ta ègt kere ku nos antianonan tin tur e ingredientenan pa ta the most successful people on the planet. Tur djasabra, dies or di meinta, Djasabra ku Extra, riba nos plataforma digital, bo ta haña den korant, riba Facebook, website i YouTube.